Wag na muna tayong umuwi. Kung kaya mo din lamig, didi ka. Oh. Ada. Kung kaya mo lamig, didi ka la mag-stay. Stay nganta nimo tibay. Dili ka mag-uli. Kalokohan. Oh. Ada nanda. Ay, makita naton. Ano? Kaagahon na bulan. Hahay. Oh, hahay. Makura kita naman sa anong pag-uma-uma. Kay adaw. Kay bagan kaayo san panahonon. Panahon, panahon na naman para mag-uma. Uhahay! Aw, ano ba ini na uhahay ini? Pati kita nadadamay sini na uhahay na di punggor. Ano na ini? Amo gud pa nini magparapanood an aton mga asawa san mga uhay-uhay. Tadaw ini an aton nangyari sa aton kay nakairog na kita. Wag na muna tayong umuwi, bilatin. Grabe. Ooh. Mang bukas pa ang iyong buhay. Agay, uhahay na naman. Ay, nato lagyan, oh, dako. Ay, dili gali da. Mali. Sorry man. Padi ngani, nagkakamali kita pa kaya. Uy! It's a joke. Ina, napagkaagihan ina, napagkatayo. Ay, tayo, tayo. Sugrot kita sini na bulas. Aw, ini an aton agihan. Uhahay. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi, agay. Basi matigbas ako sa akon asawa. Ayaw na la. Agay. Oh. Kaganda. Napagkaganda. Adi an aton uma-uma. Uma. Uma san kinabuhi san pobre. Ina. Aw, ini gad man. Balik kon tagpira ka adlaw. Usad ka adlaw magahi, tapos mabalik. Pira ka adlaw, gaproblema na lugod kita sani. Oh. Sige kitang gahit. Ano daw din aton itanom? Ano? Sige, mala kitang gahit. Oh. Sige la kita sin palapad san aton ginahitan. Di ta aram kun ano an aton di itanom. Wara man kitang pantanom. Ay. Whew.